Stoji iza mene daleko 15 i više godina daleko prigušeno bosansko djetinjstvo. Da li se sjećam? Bila je jedna kutija, soba, i po njoj išlo napaćeno mršavo lice, noge u papučama, izblijeđali dimije i blag predan pogled. Majka, od zida do zida, od vrata do peći, od ručka do večeri, od jeseni do proljeća, u zidovima, među 4 zida, uzidan, tekao je nelijep ženski život. Sjećam se, bilo je sunce. Mnogo sunca oko nas kad su dječje igre i crne poderane seoske košulje prolazile avlijom ispred prozora. U polumraku zeleni odaji čamila je mati i krpila. Duvarevi tamni, u sjenci pili su krv iz ženskih obraza. Sjećam se, polazio sam na škole. Mati je grcala ispraćajući me. Pripazi, sinko, grad je dušmanin. Ne idi sredinom đade, satračete štogod, ama nemoj ni plaho uz kraj, da te boj se ne udari nešto s krova, nego hajde, naku. Dalje nije znala ili nije mogla.